ដែលអ្នកនរគ្នាស្វាគមន៍ជាថ្មីមកកានឆានែលខ្ញុំបាទពាក់ព័ន្ធនឹងការរៀនរកលុយជាមួយ YouTube ហើយថ្ងៃនេះផងដែរខ្ញុំនឹងបង្ហាញវីដេអូមួយទៀតពាក់ព័ន្ធនឹងការអាប់ដេតថ្មីក៏ដូចជាបន្ថែមនៅលើវីដេអូពាក់ព័ន្ធនឹង Content Kit ណាដែលខ្ញុំបានផុសពីមុនគឺពាក់ព័ន្ធការបញ្ចូលវីដេអូ Kit Content Kit ដែរប៉ុន្តែថ្ងៃនេះខ្ញុំបង្ថែមបន្តិចទៀតអូខេដោយសារចុងឆ្នាំនិងដើមឆ្នាំ2020គឺ YouTube ធ្វើការអាប់ដេតច្រើនអញ្ចឹងយ៉ាងនេះទៅតែត្រៀមខ្លួនក្នុងការត្រួតពិនិត្យ channel ឲ្យមែនតើកុំឲ្យមានបញ្ហាលើ channel របស់យើងតោះឥឡូវយើងទៅធ្វើការកែប្រែនៅ channel របស់យើងណាហើយយើងចូលទៅកាន់វីដេអូរបស់យើងមកហើយអរគុណបើសិនជាមានវីដេអូខិតនៅក្នុង channel របស់អ្នកនគឺត្រូវតែធ្វើការត្រួតពិនិត្យធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរអ្នកនត្រូវតែផ្លាស់ប្ដូរអត់ផ្លាស់ប្ដូរអត់បានទេអញ្ចឹងខ្ញុំ search មកដាក់ភាសាខិតអញ្ចឹងខ្ញុំមានវីដេអូពាក់ព័ន្ធនឹងខិតណាអរគុណដែលខ្ញុំធ្វើការបិទនិច្ចកម្មខ្លួនឯងមិនមែន YouTube បាត់ទេវាមិនធ្វើការដកខ្លួនឯងទេអញ្ចឹងវានេះ YouTube ចាប់អូតូម៉ាទិកដោយគិតថា channel វីដេអូរបស់យើងហ្នឹងគឺជា made for kid តែម្ដងអ្នកនាងណាឃើញសិតតែ kid ទាំងអស់សិត made for kid អានេះចេញដុល្លារពណ៌លឿង limit ដុល្លារពណ៌លឿងហើយខ្ញុំធ្វើដាក់កំណត់អាយុប៉ុន្តែឥឡូវធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរអរិយសុខាផ្លាស់ប្ដូរអត់មានកំណត់អាយុទេគឺអ្នកដែលមើលហ្នឹងត្រូវលើស18ឆ្នាំ18ឆ្នាំលក្ខណៈ 6C វីដេអូប៉ុន្តែនេះមិនមែនជា 6C វីដេអូទេវាកំណត់អាយុដែរអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់កន្លែងនេះថា not មានថាខ្ញុំមិនមែនធ្វើសម្រាប់ kid ទេណាអានេះកន្លែង done ដែរឲ្យវាបង្ហាញគ្រប់អាយុទាំងអស់បើយើងអត់អញ្ចឹងទេវាចេញនៅ limit ad អញ្ចឹងខ្ញុំ selfតែហើយខ្ញុំបែកមកវិញដល់នេះនឹងឃើញធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរនេះយើងមើលមកវិញគឺកន្លែងវីដេអូហ្នឹងវាធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរនេះ limit អូខេឥឡូវយើងធ្វើការ refresh មួយតោះពីយើងដូរហើយយើងធ្វើការ refresh ហើយយើង scroll ទៅក្រោមមករកវីដេអូក្នុងដដែលនេះ not suitable អូខេអញ្ចឹងវីដេអូហ្នឹងបដូរមិនទាន់ជាប់ No it's not for kid ហើយយើងអាចបដូរ title តិចមកអូខេបដូរ title តិចមកโอเคចាញ់យើង sell ហើយណាអូននេះ sell ជាប់ហើយ sell ឆេងអូខេអានេះត្រូវបានដាក់ថា not for kid អញ្ចឹងយើងបែកមកវិញហើយយើងធ្វើការ refresh channel របស់យើងហើយយើងរកវីដេអូនោះដដែលតើតាវាខាមានខាផ្លាស់ប្ដូរអត់នេះអញ្ចឹងវាបាន public ទេប៉ុន្តែ limit ad ហ្នឹងវាអត់ទាន់បដូរឲ្យយើងទេវានៅតែ limit ad ដដែលអ្នកនាងអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបិទនិយកម្មចោលតែម្ដងព្រោះជា content kit ខ្ញុំសូមបិទតែម្ដងគឺអត់ចង់ឲ្យមានលុយនៅលើនិយកម្មលើ video kit ទេអូខេតោះឥឡូវអ្នកនាងចង់បិទណាចង់បិទ line ហ្នឹងគឺចូលតែគ្រាន់តែចូលទៅ edit ទៅហើយអ្នកនាងចូលទៅកន្លែងនេះ it is not for kidគាត់ចុច anno ហ្នឹងមកហើយចុច sell មកបានហើយអូខេខាថយនេះចូលទៅមើលណាវីដេអូហ្នឹងតើវាផ្លាស់ប្ដូរយ៉ាងម៉េចអូខេអញ្ចឹងនេះអញ្ចឹងឡើងខាថយហ្នឹងវានឹងធ្វើការបិទនៅ content kit ហ្នឹងចោលនេះដែល sell អត់តន់ជាប់វានឹងចេញ public វិញវាឡើង make for kid ទៀតហើយចឹងពេលខ្លះបើ sell វាអត់ជាប់ទេវានៅតែចេញអា content kid ហ្នឹងប៉ុន្តែបើយើង sell ជាប់វានឹងចេញ public វាអត់មានចេញ content kid ទៀតទេនេះនៅឃើញហ
Alignment for kit នឹងវាបានបាត់ហើយហើយវាចេញជាលក្ខណៈ public វិញណាអូខេតើយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវនៅតែអង្គុយដោមួយមួយអញ្ចឹងឬមិននៅពេលដែលយើងផុសវីដេអូផ្សេងទៀតប៉ុន្តែខ្ញុំអត់និយាយពាក្យប៉ុនអាវីដេអូដែលយើងចាស់ចាស់ទេណាអាវីដេអូថ្មីបើយើងផុសទៅឥឡូវថាខ្ញុំផុសវីដេអូថ្មីចូលណាអ្នកនាងចូលទៅកាន់ upload វីដេអូ beta នេះគឺជាការ upload ថ្មីរបស់ YouTube ដែលធ្វើការវិវត្តអភិវឌ្ឍខ្លួនទៅជា YouTube Studio Beta វិញអ្នកនាងទីទៀតនឹងប្រើទាំងអស់ហើយឆ្នាំក្រោយនឹងប្រើទាំងអស់អញ្ចឹងយើង select វីដេអូមកនេះអូខេខ្ញុំធ្វើការប្រៀបធៀបមួយឥឡូវខ្ញុំដាក់ណារឿងតិចជាងគេដាក់នីតិកម្មនាទីលឿនណាលឿនផុសលឿន17នាទីឥឡូវមាន12នាទីអូខេយក12នាទីដាក់ចូលចុះនេះអញ្ចឹងវាធ្វើការផុសអញ្ចឹងបន្តមកទៀតអ្នកនាងឃើញណាលក្ខណៈ title ខ្ញុំ copy title ខ្ញុំដាក់ tag អូខេខ្ញុំដាក់ tag នេះគឺរបៀបដាក់ tag របស់ខ្ញុំដាក់បែបហ្នឹងណាអូខេ tag អ្នកនាងសូមដាក់មួយម៉ាត់មួយម៉ាត់មួយម៉ាត់ទេដើម្បីវាគេ search ទៅប៉ះរបស់យើងបើអត់ដាក់មួយម៉ាត់មួយម៉ាត់ហ្នឹងទេ search អត់ប៉ះរបស់យើងទេ YouTube មិនមានម្ដងហើយ how នេះ how to make អូខេ monetization and break អូខេហើយយើង copy សំទោសម្តងទៀតខ្ញុំដាក់ម្តងទៀតម្តងទៀតហ្នឹងខ្ញុំដាក់របៀបដាក់ពាណិជ្ជកម្មលើវីដេអូមួយម៉ាត់ហ្នឹងទៅដើម្បីរត់លុយជាមួយ YouTube how to make okay monetization and add insert a break នេះមួយម៉ាត់ចឹងមកគឺ2ម៉ាត់3ម៉ាត់ចឹងដើម្បីដាក់ចូលកន្លែង tag នេះគឺកន្លែង tag ណាដល់ចូល advanced មកគឺដាក់ tagโอเค basic information វាអត់តឲ្យទៅឯងអស់នេះនេះឃើញអត់វាឲ្យទៅឯងអា basic information វាឲ្យទៅដោយសារវាខាងក្រោមនេះវាឲ្យយើងជ្រើសរើសតើវីដេអូរបស់យើងហ្នឹងវាតម្រូវជាមួយនឹងពាក់ព័ន្ធនឹង kit with content kit ឬក៏មិនមែនជា content kit មានថាវាជាលក្ខណៈវីដេអូក្មេងឬក៏មិនមែនជាវីដេអូក្មេងអញ្ចឹងវាឲ្យទៅឯងនេះឃើញអត់មាន niche អត់មានអីឯងអានេះផុសចេះតែផុសទៅណាដើររហូតប៉ុន្តែអ្វីវាឲ្យនឹងវាឲ្យទៅវាឲ្យយើងគ្រីសិនព្រោះអ្វីដែលសំខាន់គឺយើងអា line setting នេះយើងជ្រើសរើសឲ្យវាធ្វើការត្រួតពិនិត្យអញ្ចឹងបើសិនអ្នកនេះចុចកន្លែង yes មានថាវីដេអូនឹងសម្រាប់ kit ប៉ុន្តែឲ្យវាឲ្យទៅនេះឃើញទេតែវីដេអូរបស់យើងមិនមែន kit ទេអញ្ចឹងយើងត្រូវតែជ្រើសរើស not it's not for made for kit អញ្ចឹងយើងត្រូវតែជ្រើសរើសអានេះវិញព្រោះវីដេអូយើងនឹងមិនមែនសម្រាប់ kit ទេអូខេវាត្រូវតែការជ្រើសរើសបែបហ្នឹងវាឲ្យយើងជ្រើសរើសមុននឹងវាទៅមុខទៀតអូខេទីទីខ្ញុំបង្ហាញហេតុអីបានវាជ្រើសវាត្រូវជ្រើសបែបហ្នឹងចុះបើយើងអត់ជ្រើសរើសបានអត់អូខេអញ្ចឹងយើងត្រូវជ្រើសរើសបែបហ្នឹង it's not for kid អញ្ចឹងវីដេអូយើងមិនមែនសម្រាប់ក្មេងទេអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើបានទៅមុខទៀតនេះចុចនេះក៏បានចុចអានេះក៏បានហើយកន្លែងនេះគឺ tag នេះ tag ខ្ញុំដាក់ tag ស្រាប់ស្រាប់អញ្ចឹងគឺអានេះខ្ញុំផុសផាសចូលតែម្ដងណាអូខេ category education ហើយ record that record that ហ្នឹងគឺអាចថតថ្ងៃហ្នឹងក៏បានថ្ងៃ14យើងដាក់ថ្ងៃថ្មីទៅអីកន្លែងអានេះខ្ញុំដកចេញដើម្បីឲ្យវាយូរសែលទៅ Facebook ទៅ YouTube ទៅក្នុង Facebook វាចេញរូបធំធំអូខេហើយខ្ញុំ back មកកន្លែងនេះគឺ playlist ខ្ញុំដាក់ថា YouTube ទី4ណាទី new call YouTube ទី new call តាមទីខ្ញុំចូលទៅ basic វិញគឺខ្ញុំ copy អានេះខ្ញុំដាក់របៀបដាក់ពាណិជ្ជកម្មលើវីដេអូដើម្បីរកលុយជាមួយ YouTube how to makeHow to insert, how to make monetization and insert ad break. How to put insert. How to monetization video. YouTube video. How to monetization video. And insert ad break. ចឹងខ្ញុំអាចដាក់នេះណា.How to monetization, how to monetization video អញ្ចឹងខ្ញុំអាច copy line ហ្នឹងខ្ញុំដាក់ទៅ tag មួយទៀតគឺកំឡុងពេលដែលវា upload ហ្នឹងយើងអាចធ្វើអាហ្នឹងទៅចំណេញពេលវេលាអ្នកនាងចឹងខ្ញុំ copy line ហ្នឹងមកខ្ញុំដាក់កន្លែងនេះណាអ្នកនាងគឺខ្ញុំផាសកន្លែង description ផងខ្ញុំព្រោះអត់មានពេលសរសេរអញ្ចឹងយើងដាក់អាចំណងជើងយកតែម្ដងទៅហើយតាមណាយើង design តាមក្រោយក៏បានដែរអូខេឥឡូវ public 100% វានឹងចេញតាមណាឲ្យយើងជ្រើសរើស
tóm tiếp lại schedule nó nếu cho à chạy định máu ní tí pí tí bay chẳng schedule public chẳng nhóm ai public video nâng được ngay tí đọc pram đọc mùi ok sẽ đọc pram chẳng nhóm ai post video nâng ngay đọc mùi nó hảo nếp đọc mùi hay máu xôm đạc máu pram bay prực ok pram bay prực nâng ngay đọc mùi mong bay viên chênh video nâng tay mà đòn ok là toàn đặt schedule ấy ao vi chạp ở tham nelson chính như cầm nọt chẳng nó bị dương miên pê tình ấy dương phô hài hòi tới đó bị đờ ngay đờ máu viên chênh tay mà đòn hay dương ai cài prai bàn tu bây giờ dương bàn phô rủi hòi cái đó của dương ai cài prai bàn này ok ở lời viên toàn rồi phải rồi thập bình thế chẳng là bê bê bênh nhưng bà hai nhỏ tham nào nè ta đồng bây gặp ai rung chăm chú nhóm xôn public sân nhóm nâng phơ ca plap đô tham nào tam kroi nhóm chôn thuộc bà hai nhỏ nêm mùi chăm nói chuyện ok ở đây chạy nịch tay mà đón ai vi phó tớ ok trong tí bí hay step tí bấy cứ schedule public ok vì anh thưa ca post video dương cho tôi can channel YouTube của dương mà tại vì mình toàn chân dịp public kia to tôi đo ngay vì post chân tôi bị chân đi ngay đọc vào mùi khai đọc môi vì bọn đọc vào nâng nơi vì liên mong phần bày bực tôi bị chân hay thúc bây giờ dương set public lại nâng cả đó bằng tay là baby po hóa dương ai cài prai à màu ngay khai to tiệt ná đi vì thưa ca public ấy cứ ok ấy bật bán ok, any your video is still keep browser open until upload complete your video will be public November. Ok. Chẳng ai video dưới nơi tại toàn chọn rồi phải rồi tập buồn sẽ khăn tiết tập chọn rồi phải rồi. Ok, chẳng rôm chạm tịnh viêm toàn chọn rồi phải rồi hay những ai close các bạn này lại nữa. Cứ ai việt đà tập luôn ai tới việt đà chọn vì nó phá hoại còn ở thì dương bật nữa còn ở thì dương bật lại nữa thứ nhất video dương nào tại public nè nè về toàn chọn về toàn chọn chân ở toàn chính tham này ba này ok nhóm bật bật mối tiết bẹp po nâng cái lại à dương phá hoại mấy video chơi được kit content nữa nhá chân như chỗ lại setting nè chỗ lại setting hay chỗ lại channel hay chỗ lại advanced setting nè chân cái lại mấy nhóm chơi được này I want to review the setting for every video chẳng để sang nhóm chơi lại nâng hỏi tới pe nhóm post tới vì ao dương chơi được sân chơi được thà ta video content kit rồi có mình men chỉ content kit chẳng tao chỉ nói nhóm này là nhóm lên pra chỉ content kit hỏi chẳng nhóm xong chơi được bị thành no nữa no chẳng nhóm set à chỉ nói nâng mình men chỉ content kit tiếp đây chẳng xong YouTube thực ra tụi mình nhất cả đôi chia và rồi video nhóm công tạo ao kit mở nè công ao kit mở chẳng biết đâu kit bằng nhóm tụ bay chỉ nhóm biết đâu kit men biết đâu nâng lên chỉ recommender kit mơ thế này ai comment comment mơ thế đó phụ nhóm set tha channel bằng nhóm men thơ đầm rầy ai comment comment mơ thế tóm tiên nhóm sau nhóm click sell tới bà này tóm tiên nó filtering mà đóng tiền nhé filtering cái loại kit mà đóng tiền ok là nhóm thưa các filtering kit mà đóng tiền nào nâng khi nâng khơi ở vậy play cho nông channel bằng nhóm này thấy nhé kit nó trâu ban đọ chỉnh mình men tha vi tha chả tha content kit tiếp đi vi tới chỉ public tưng ó đó dương mình bạch thưa ca đô mùi mùi ấy dương đô ở channel tằng mù tằng mà đòn ok toán cứ dương thưa ca plug đô channel tằng mù ao thì dương đạ tha mình men chỉ content kit cứ xong bây à video kit và dương có client tới chỉ mình men chỉ video kit này mình ta chăm tha và tu bây chia video năng client mình men chỉ ở dương YouTube mình chấp tha chỉ content kit cả đó ấy có phần này cam có viết thuộc các đọc này cam này này cam mình pi mình personal ad nâng xây mũi tiết ad thì chẳng trong mình chóng có YouTube thuộc các đọc này cam này chẳng khá là mình ở tầng mình thả bật bằng strong thì hôm nay chẳng là nhóm thuộc các bật này cam hỏi cứ ai nhận ra cho tôi mơ video kit với nhóm lên miền này cam này cứ ai nhóm chóng phó kit thông bản cho tôi can YouTube nâng bản tay nhóm mình men ai video nâng rộng lôi cho mùa YouTube thì cứ nhóm bật bật nó cao rộng lôi cho mùa YouTube thằng ổ chẳng bị ọt bạp bó đó chẳng nè nhóm tế bạp bó lúc trao tại bạp niệm
lại nó on bà sân dương on máu bà hai chỉ miền cam bà po bên tai bà sân dương off chẳng cứ lại miền bà cam bà po ấy anh ấy private private ở trên tay bên tai vì on nó hầu như đã trao chẳng các bạn được gọi off chứ các bạn ở bài hát để po video nó khai chỉ private video ấy cứ nhầm bật lại ai khơi nơi lừa bà bọn internet điện ok ở con trang còn tại trong bài hát bản năng bản thêm cho mỗi năng video kit content đây là hiện thực cả cái brand trong channel thằng mũ cái đôi chia về để dùng post tới dùng thực cả chưa được ta ta video năng chia content kit rồi mà mình chia content kit và sản phẩm thay nào nên dùng nhé dùng bản trang bản thêm tiết đẹp bằng content kit video hay dùng đồ trang bản to tiết bản to pi ngày thì đọc hay đọc pi cái đôi chia đam cho năm pi bằng pay ta ta YouTube nâng thưa ca update ở việc mà chết nơi lưu chân bọn YouTube có được chỉ interface YouTube to tại mọi tại mà đó nè rồi lấy thưa ca update ban cho ơn cứ lại đi vì sửa chương môn đại vì thưa ca summary hay cả đáy nữa vì môn nè nhưng mà chạm tích môn nó mà chóp vì môn trong nè cái lại nhé cái lại ví dụ filter nâng vì ớt bị chạm copyright claim ហើយ ពី មក មាន ទេ អញ្ចឹង ដល់ ចង់ ដឹង ថា វីដេអូ ណា វា ជាប់ copyright យើង ពិបាក ដល់ រក ដែរ អញ្ចឹង វា ធ្វើ ឲ្យ យើង ពិបាក ពិបាក ជា រឿង មួយ ប៉ុន្តែ ឥឡូវ ហ្នឹង វា copyright claim វា ចេញ មក អញ្ចឹង វា ស្រួល យើង ដឹង ថា មួយ អាទិត្យ យើង ចូល មើល ម្ដង មក ដឹង ថា វីដេអូ យើង តើ វីដេអូ យើង យក ពី គេ ហ្នឹង វា ជាប់ copyright claim អត់ អញ្ចឹង វា ងាយ ស្រួល មែន ដែរ ពី មុន វា អត់ មាន function ឡើយ ហ្នឹង យើង ពិបាក យើង ដើរ អង្គុយ មើល ហើយ ទៅ ចូល មើល អា classic chẳng bỏ bạc chẳng ở lại nó YouTube update nó không YouTube studio beta vì nghĩ sử dụng ở dưỡng còn tại chọn cái năng máu vì đang phơi hay lại môn thay season chẳng này video nó đại môn thay season hay video nó đại limit ad nó dương ai limit ad dương ai mơ tới admin limit ad thế hay và sân chia video nó đại dương mình bán đã môn thay season có dương ai chưa được bán thì lại môn thay season đó not monetize season monetize chẳng việc tha video dương ở mỗi thai miền trung này đang nhắm thu cả đỏ miền trung cam chính nè đi mình men YouTube đỏ thế nè đỏ luôn ai để con chờ lòng thay YouTube đỏ khi đỏ môn cái đỏ tập năng ai cứ để sang nhắm đầu content chẳng nhắm đỏ chào thằng ở vẹp bò năng content kit hay video mỗi chủng nón có nhắm thu cả đỏ đấy phù nhắm ở trong ai miền trung cam lơ video năng tê đi video này cứ nhắm đỏ miền trung cam cháo ok video mỗi chủng nón thông thu cả đỏ miền trung cam cháo luôn ai tê ở con trăn lại nè ở nhiều chờ lòng mua hại đấy mình bị off chẳng ok ở con chào tạm biệt bye bye.